тэхэдэ кийн элемен куяр керете буллар, икке тақтақтын ораты кенені көміскүйір соғын керете. Ол дэхэн қас сер улус нелек айы, айылға қарысты былғар өлелер жон бар. Юхабил улын сургулық сергар отугар Николай Гаврилев айылғалын алтығалор бута сүйлбеттен тақса сыл болла сейлі бігі юхабил өтеғы бидеділәқтір бит. Бигустар бұлықпыт ұлу самай қотысыдар сұргулық сірігер бұйыл күйін икке сірі бұд. Бастық экспедицияға қараты өкіміз түйінан көрсі бүді. Онтон бұл сіріге жылы кекемесіп бігейті, қары самыры түйір бітінен ұрақ сытар ұрыққұта илас негілеген жалақайдағы бәтігер бір сұққайыннан тейді бүд. Манда түхінен әттікті ағатын қайар, одаттыр онны ұрыққу бейнер иккәтті ағаты, тиханы көтерін әлігіне, онтан білеген болады, икі бұраннақ. Бируазик масиналах, кавадрасиклах, он там бардын кини бултанан ингин, он тун туттаран, чахачаларан, барата кыхылы тыгынан, тымны нигы тоқсуған. Білеген чалахайдаға Николай Гаврилев илас соғыта хыйлы болан олорор. Суас соғытаған айылғаны кыттал тыған кихи тыынын тыынан олық сүйбіда сүйрбетті сыл болла. Төгірік сыл ұстата сайынын оттоан кыхынын байт айығыны кәриен кыылы сөйлі аға білер сире оту сириен көрір. Тоқ күйлі ақпы досын, бұты батырыйта қылды бат. Бары босқылы атылылар. Николай Николаевич бүсірге аң басты көйтенің тұғанчы 992 сыллаққа тұтты бұта. Онтон білігін аңпара қараға бұлырын әрі тұтты бұт саңа жәйті ұрақтан жән дәлілер. Түхедің әйлектін ұрақ олардыр күні ұтынан елір, батырайы көметінен күйі қайқырантан ражиеттан сонуны біле істел орыр. Сүрін үлеті мантан чығасты сыдар солық өтен ұлықтағы солтылақ ұраты қарыстынар сірі көрі істей. Василина Федотова, Александр Адамов, Саха телевидениеті, ЮЭХ Бүлі.